Kyulugudu Dangena ndingankonkozanga ngokothusa sendifikile zimbadu kambe ke mandikwamkele kwimbadu ke apho ekhaya mbukeli ukanti ke namhlanje njengesikhayelo sokuphathele okuninzi ipokotho zam zigcwele ndikuphethele izinto kodwa ke phambi kuyo yonke enye into masikhangele ke ezisematheni uba zime njani. Phandle nje kweguga sithebe apha kwaLanga ndinaye ngoku apha ecaleni kwam umnumzana uzamile hleli nonguye ke uthi xa ufika apha kwaLanga ungamazi kakuhle uLanga ibe nguye ukujikelezisayo ekuchazela nembali yendawo uza kwenje njalo ke nangoku umnumzana uhleli masikwamkele kwimbali namntana nomkele khawusichazele wena wazalelwa phi waphi wena? Mna ndazalelwa pha kwaLanga abazali bam kulo mama basuka kaNdabeni kulo tata basuka district 6. Oh tyhini hey unefamily eyazi indawo ezinkulu Ndabeni ne district 6 kodwa ke wena wazalelwa ndawo napha kwaLanga bamnandi lapha ezone 7 uphi wena? Mna ndizalelwa eGhubusana kulo tata kuseGhubusana kulo mama kuseHarlem. All right khawusichazele ke imbali ngoLanga lo kwenze kanjani ze kubekho abantu apha? uLanga apho usuka khona usuka kaNdabeni uLanga yidolophu yokuqala yabantu abamnyama. uLanga uqale pha kumawu 1901 but you classify as a working class area between 1920 1923 and uLanga lona kwaNdabeni i-forced removals iqale ngo-1901 ngo-1918 1918 kwakukho i-Spanish flu uNdabeni lona wayeyifama and then ngurhulumente ke ngoku lapho khona aqala khona umuva abantu ngokuphecelezi ke ngokwesilungu ke what they know the Group Areas Act. I-forced removals are starting nge-district 6 kudala sikhona. Igama eli lithi Langa livela phi lisuka kwilanga eli lihle kangaka namhlanje? Igama eli lithi Langa lisuka kuLangalibalele. uLangalibalele was one of the icon who have fought the white and the black domination in this country and he have resisted against the British. He was sentenced to Robben Island. In 1875 he was released in Robben Island. They put him in a place it was called Eitvlieg. And today they changed it, they call it Ndabeni. Kukho isibhedlele esi kuthiwa iFakenberg. Indlu uLangalibalele apho waphumela khona ke house arrest namhlanje isekhona. Uthini napha kum? Khawusihambisele ke ngebanga ngoLanga lo apha kwaLanga umuntu oze apha kwaLanga zindona nozilindela. KaLanga zininzi into onozifumana. Ubafuna ezengcali zikhona. Ubufuna ezamabhizinisi zikhona, ubufuna isport zikhona, onantoni nantoni oyifunayo. Uba usakhumbula uLanga lo kiboxini uveze abafana ekuthiwa ngoBhishu Sibhaca, oSydney Hoho, obunoyakhe isport esokeni uveze iteam ekuthiwa sibafana, waveze iteam ekuthiwa siBlack Swallows bizidlala neOrlando Pirates. Namhlanje umuntu oqala omnyama ocaptain abafana usuke eKapa yangithaba Mngomeni. uThabo Mngomeni lo likhula naye estratweni. uThabo Mngomeni lo ndlale naye cricket adlala naye soccer. Hayi inene ndiyabona uyiphethe le mbali masibulele kakhulu ngexesha lakho. Enkosi nami ndabulela. Nkosi kakhulu ukanti ke njengoba usiva ngumnumzana ukuzamile ehleli ulapha kwaLanga ukuba ujikeleza apha kwaLanga ungumuntu olapha sozungamazi ngoba unguye ke othi abo bakhenkethayo ababonise indawo ezithile ezifana nale iguga step. Ndicela ubona uCase noSaba ndihlala apha eNY20 kudala ndlangazelela ubabona kanti ke ndibakhupha apha kwimbatho. Ukanti ke ngoku make sikhawuleze ke siyojonga pha kwezempilo kuba indwendwe lethu lisiphathele ntoni. Molweni babukeli. Kweli lixa ndithanda sijongane nezinto ezinobangela umntana angakhuli ngendlela efanelekileyo. Makhe siziqaphele. Eyokuqala endifuna siqaphele butywala, alcohol, ukutshoko. Eyesibini i-HIV,
ukugawulayo ukuchoko. Elandela leyo ibe zi-infection, that means ukwesuleleka. Elandela leyo ibe yi-poor nutrition, ukuchoko ungadli okanye ungondleki ngendlela efanelekileyo komntwana. Elandeleleyo kuthiwa i-preterm birth or low birth weight, ithetha ukuthi umzalo lomntwana phambi kwexesha kumele uba atheni emele uzalwe ngalo. Elandela leyo kuthiwa yi-cerebral palsy, ithetha ukuthi umntwana akenzi izinto njengabanye abantwana. Kusenokwenzeka uba izihlunu zakhe ziqine, angakwazi ukudlamka njengabanye abantwana, okanye kusenokwenzeka izihlunu zakhe zibe ziyekelele, angakwazi ukwenza izinto njengabanye abantwana. Elandela leyo ibe yi-exposure to violence, ithetha ukuthi abe nokubandakanyeka okanye abe kwindawo apho kukho ubundlobongela khona. Elandeleleyo ibe yi-exposure to drugs, ithetha ukuthi naleyo umntana abandakanyeke mhlawumbi kwiziyobisi okanye mama abandakanyeke eziyobisini ezo beyingxaki ke ngoyokukhula ntoni komntana ngendlela engafanelekanga. Elandela leyo ibe yi-accident enokubangela ke yona oba umntana abe semngciphekweni, ngoba i-accident yingozi kutshoko ezahlukahlukeneyo, zininzi zona ezifuna sizijongile. Elandela leyo ibe yi-genetic problems, yona ke leyo singabantu singabo ngenxa yabazali bethu bobabini. Loo nto ithetha ukuthi uba kukho ingxaki komnye umzali ngokwento ezibizwa uba zii-genes, loo nto ithi loo nto izawubeka umntana emngciphekweni. Masiyiqaphele nganye ingcombolo yezo zinto kwixa elizayo sibonane. I-63% yemililo yenziwa zizitovu ezingakhuselekanga. Igama lam ndingusibongile, ndingomnye wamaxhoba athi afumana ukutsha. Libali elide elimalunga nokusetyenziswa kwezitovu zeparafini ezingakhuselekanga. Likhuseleke njani ikhaya lakho kwimililo nabantwana bakho ekutsheni? Ukupheka usebenzisa isitovu separafini esikhuselekileyo noxanduva lwakho, indlu yakho yenze ikhuseleke. Kubalulekile ke ngoku into yoba masikhawuleze ke siyawujonga phaa sithi tsiqada siyawujonga phaa ekuhlaleni nophuhliso into yoba kwenzeka ntoni na, kuba ke siyafuna ukwazi into yoba ingaba uphuhliso lwethu kwenzeka ntoni na kona phaya ekuhlaleni kwethu. Khawurhawule apha kodwa uzungafinci. Kanti ke apha ecaleni kwam za kunqola ngoku noThemba. Themba, molo mfondini. Yebo mhlekazi. Usindeka uvela phi? Ndisuka umsebenzini ngomhlekazi. All right. Ndiyothenga ulicanga. Oh, buthi buyothenga licanga. Nami ndilifumene emsebenzini. All right. Uzalifaka ndawoni wena phaa ku? Ndizalifaka endlini etyutyumbeni lami endihlala khona. Okay. Xa ujongile apha kwalanga uphuhliso luhamba kanjani? Hayi oluzuzu ingathi noko liyeza uphuhliso apha kwalanga. Kodwa ke ingathi lihamba slowly because ke sihlala endaweni embi apha emanzini. Likhona ithemba loba nawe yabakhona kulo xa lifikile? Hayi ingathi likhona. Salindile nangona kuthathwa nje abantu abadala. Salindile kanjalo. All right, kodwa ulinde ngomonde. Linde ngomonde. All right. Enkosi kakhulu ke bhuti. All right bye. Okay. All right, uyeva ke kuba ke ngumhlali lo esithi ke yena imeko ahlala kuyo isembi kuba kusemanzini kodwa unethemba loba kungekudala naye lemini yawufika kuyi. Apha ecaleni kwam ndinayo ke ngoku Nophelo. Nophelo molo. Molo dad. Unjani? Siyaphila enkosi njani? Siphilile enkosi. Yangathi uhamba uzohlola uba uphuhliso lwakho luhamba kanjani. Uyapi? Mina ndihamba ndibheke endlini kodwa bendijikeleza abandijonge izindlu zinhle sizilindileyo. Ewe. Kumaqundawuni wena apha eTyhwini. Hayi noko sendikufitshane kodwa kusaqala nge-age abantu badala abangomama kodwa sebengenisiwe. Oh. Noko xa uzijongela nawe ufanele uba ufumane apha nakanjani? Ayikho enye indlela kuba kuloo ndawo hlele kuyatsha kusoke kusitsha yonke imihla and kusihlele emanzini.
xa kunetha siyadada ngoku siyacela nathi funa sijonge. Uthi ubusika balonyaka uzayo abukufumana ukulanda ukuyo. Andiqondi njalo tata wam nakanjani ngathi kwathi bufika sibe sesihleli izozolo kwezindlu zenhle. Uva kanjani xa izindlu zinhle ngolhlobo yaye nawe unethemba loba uzawuba neyakho uzingombe isifuba ngayo? Yho ndivuya kakhulu ndinoncuma I wish uba nobe ndinongena noba kuthiwa ndizawungena kule veki zayo benovuya kakhulu. Ingathi imeko le uvuya ngayo ingathi ungangena noba igqitywanga wena. Ndiyayigqibeza sendingaphakathi ibhuti wam ndingavuma ukuva ndiyingqamele. Ngokokuba nizifumana uyifumana iye yakho okanye uyifumana kunochintse kufuneka umane umbhatala ngenyanga? Hayi noko abantu abangaphangela abafana nathi abasafarisha abaqala kwakuqala abasebenzisa ngona ndibe namali siyahlala nje siyayiphiwa. All right. Kodwa ababona abarhola kakhulu ngabona bazawukheleza xa ndivayo. Okay. Ngosi kakhulu Nophelo sithembe into yoba samasa ukroba sowuyifumenena. Nathi siyabonga I wish bendithetha apha nje I wish nabe nofumana uba ndiyingxamele ndiyayifuna. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. All right. Ukanti ke Nophelo lo besincokola naye apha umva kuba usemincilini noba bekunothiwa eyakhe angayifumana kwangale mini namhlanje angavuyi. Athi amaXhosa xa ethetha isiXhosa esi asitolikwa khawujonga apha. Kukho intetho ethi ungaze uyilibale intaka yobusi. AmaXhosa ahambisa athi abazingeli ebehlala ezihloniphile intaka ezifana nentaka yobusi kuba ibiyintaka ebikukhokelela apho kukho khona ubusi. Kuba ingakwazi ukuphakula yona injongo zentaka le ikukuba wothi wawube uphakule uyishiyele uyibekele pha ubusithi ke wakuyilibala lentaka ubuthathe bonke ubusi ubutye kuwe obunye ugoduke nabo ngenye imini xa iphindi kubona ikukhokelele apho kukho inyoka khona ikusengozini. Le ntetha ke kwaXhosa ithetha ukuba ungaze umlibale umuntu owakuncedayo, ungaze uyilibale nawe ke intaka yobusi. Apha icaleni kwam ndinaye ngoku uNkuthalo Magadlela sakhe sincokole naye ngophuhliso apha kwaLanga. Kuthalo masikwamkele kwimbatho. Ndavuya uba nawe mphuthu wami. All right, khawusichazele usityebisele ngophuhliso apha kwaLanga zintoni ezenzekayo. Currently uphuhliso engathetha ngalo ngoku licala lezindlu. Ubuya bona xa ungena apha kwaLanga xa usuka apha eXhosa khona izindlu ezakhiwayo for abantu abahlala kwi-squatter camps. Yabo. Luphuhliso ndilibonayo currently apha kwaLanga ngoku. Luhamba njani uphuhliso olwamaholo lona apho ajikwayo endaweni yoba bahlalisa abantu abaninzi kwikamera enye fumanise uba ngoku iba yi-family unit? Currently akho lo ihamba kakuhle kwelo cala yabo. Izindlu zakhiwayo ngoku izindlu ezitatwa from scratch yabo. Uphuhliso lukhona kudala kulapha etweni apho ndihlala khona mna ngoku yabo. Nami belinye abantu bebehlala kumaholo abahlala kwindawo bebaninzi kwi-room A1 then ke ngoku kwaya kwakho iziflat ezitsha zakhiwayo and then but zayaphelela emoyeni lolo zange kube uphuhliso olugqibelelekayo lune finish. Zeziphi ezinye izinto ocinga into babe kufanele bazikho noko umzekelo mhlawumbe ezifana nendawo zokuthenga njalo njalo zeziphi ezinye izinto enidinga zibe khona? Supermarkets ya ukhona uSafe but akasikhatharishi enough imfuno zethu thina customers. Like Pick n Pay if bangaba khona apha elokishini ku KFC uyayibona nawe le ndawo iba ibusy like isibawujongile lapha erenkini KFC bangayi into esizidingayo esishopisha like shopping mall kula ndawo yokwakho kwistishi ngoku ngeka sisasiba ngekwakhe i-shopping mall instead of istishi sodwa. Kuphuhliso lolutsha nezinto ekufuneka zenziwe lulutsha mhlawumbi kuhambe kanjani kwelo cala? Yabona ke apho kumnyama kakhulu just because currently akho nto yenzekayo apho kwaLanga edibanisa ulutsha. Instead ulutsha look against each other yabo, lufight against each other. Akho nto yenzekayo like izabaphuhlisa like isport esinakekelweyo yabo. And ezinye izinto like umculo i-dance groups or i-drama groups azikho into ezinjalo ezenzekayo apho kwaLanga. Ungakhuthaza uba makwenziwe ntoni uze kube ngcono? Kudingeka ukuba kubekho abantu abazoqala i-organization ezinjalo ezobuyela nolutsha yabo bazi back up yabo
ba-advise ulutsha most of the times ngezinto ezenzekayo ebomini nezinto ezilunge ngayo esport like ezinye izinto abantu ezibandakanya kuzo. Kuthalo masibulele kakhulu ngexesha lakho. Okay, ndabulela ba nawo nami. All right. Kanti ke lo besincokola naye apho nguNkuthalo Magadlela kambe ke sichazela ngemeko ezikhona sitsho ke zikho izinto ezenzekileyo noko ukuphuhliswa kwicala lezindlu kodwa ke kwicala lezoshishino kukho abanothi babonelelwe ngako zibe khona izinto ezingekhoyo ngoku nokuphuhlisa ke ulutsha ezo izinto zisasilela. Ngulisa ujamba simambeni zangolweni ndiqibile. Ukanti ke apha ecaleni kwam ndinayo inyweba yokuba naye umnumzana uJakhemba nosebenza apha ke eGugastebe engusomashishini ezenzela izinto zakhe. Mnumzana uJakhemba masikwamkele kwimbali. Ndiyabulela bawo. Khawusichazele ishishini eli waliqala nini njani? Ishishini ndiliqale ngomnyaka ka-2003 nale register ngo-2004. Lishishini wenza ntoni kanye kumuntu ongaziyo ba wenzani? Ndenza i-picture frames, umsebenzi we-art nomsebenzi woframeisha ifoto naluphi na uhlobo lele frame ehlala edongeni. Esisakhono wadibana naso njani wena? Ndandisebenza kwimizi eyenza lo msebenzi. Ndathatha isigqibo sokuba ngaba emva konyaka wesithathu ndisebenza kumzi owenza lento nami ngenye imini ndizakwazi ukuzenzela yeyam. Sabalula kanjani okanye sabanzima kangakanani ukuthatha isigqibo sokuba uyeke ukusebenza uzisebenzele? Kwabalula kumzi ugqibela ndiyi-foreman. Then ekube ndiyi-foreman ndaxelela umuntu lo ungumlungu wam uba kunyaka ozayo ndifuna uqala eyam into. Usukela kunyaka wesine ndandisebenza kumzi we-picture frame ndandibeka imali bucala eyothenga ezi machine uzibonayo lowa wosika amaplanga nalona wojoyina amaplanga. So ndandinemali ndiyibeka bucala buyakhumbula kwakukho into ekuthiwa ngu-e-bank eyayiphansi ko-Standard Bank. Then ndandiseva kolo sebe qho kumvuzo wam. Liqhuba njani ke ngokwishishini ukuzawuthi kangoku abantu bayakuxhasa bayazi ngawo? Abantu abaninji abazi ngam. Apha sixhomekeke kwi-tourist xa zifika apha eGugastebe. Bambalwa abantu abaziyo ngelishishini lam. Kodwa ngokophando lwam usukela apha kuyoma eKhayelitsha andikahlangani nomntu othi unazo ezi machines. But bakhona abantu abazithengisayo i-frames kuba bezithenga kwezi Chinese shop. Apho la ma-China nakoma xa uya kwezi ndawo zama-China abathengisa khona i-frames. Ezi frames ze-plastic zilo hlobo. So ngabantu abo andinothi zi-competitors zam. So bona abenzi ezi frames mna ndizenzayo. Benza ezi frames zothatha ifoto ifakwe ngaphakathi kungcitywe kube kugqityiwe. So kulo mgangatho wam andinaye umuntu endikhompyutha naye apha elokishini okwangoku. Ndawuthi ujonga apha emva kwakho kuxakekile uyiqala eqaleni ukusebenzisa amaplanga iframe uhambe nayo umzekelo xa sinowujonga lena iframe le iframe iseza kwenziwa okanye iphelele ngoku apha uyigqibile? Le iframe ngokweplanga ngaphandle as frame igqityiwe. Into ekufuneka ifakwe kuyo yi-mount board, yi-glass kunye ne-mount board kunye ne-picture ezawungena ngasemva kube kuphelele ngayo nga-ready for uthengiso. Khawutsho ke kumuntu ofuna ukufumana ezi frames nofuna ukuzibona angaqhagamshelana nawe phi nini njani? Umuntu ofuna uzibona ezi frames angandifumana apha eGugastebe. Ndinayo ne-email address undakana@webmail.co.za okanye pictureframer.ndakana@gmail.com. Mnumzana uJakhemba masibulele kakhulu ngexesha lakhe sithembe into abantu bawuqhubekeka bekuxhasa. Ndiyabulela. Enkosi. Ukanti ke lo besincokola naye apho kumnumzana uJakhemba osebenzela apha eGugastebe kwaLanga ezenzela ke i-frames ze-pictures. Wena mntu ufuna uthanda into eyenziweyo nenhle neyahlukileyo
ungamvisithela ukwenzela uba ufumane loo nto uyifunayo. Apha ecaleni kwam ndinayo somashishini apha kwaLanga kambe ke kufutshane neterminus sinaye ke ubawo udira nokhonongo sake sincokole naye sive into yoba wenza ntoni. Uba unokhonongo masikwamkele kwimbatho. Ndiyakwamkela nawe tata, kunjani kuni? Siphilile nkosi tata, kasichazele wenza ntoni wena? Ndithengisa igas apha ukakhulu irhasi lena ndayiqala ngonyaka ka-98. Yintoni eyabangela uba uqale ukuthengisa igas? Tata kwakungekho umsebenzi ngelo xesha kodwa ke kwenzeka into yoba ndifunisa into yoba yintoni enothi ndiyenze ukwenzela ndibeke isonka phezu kwetafile. So ndakhangela indawo enothi ndifumane, ndafumana le shop kwaKopane. Ndiqale ngoko ukakhulu apha kwakukho amatyotyombe ke ngelo thuba, abantu bengenambane apha kwaLanga eJoshilov. So ndabona uba nali ithuba lokuba abantu kuthi mabakwazi ukubeka isonka phezu kwetafile, kubekwe kuphekwe kwalapha endlini. Yiyo loo nto ke ndaqala. Yakuqhuba njani ke le business kule minyaka uzawuthi kangoku isaqhuba kanjani? Tata amajingiqhiwu maninzi apha eshishinini. Kodwa ke xa uyindoda funeka uye noba uyaqhubeka uvuke uye. Ezininzi ke izinto ezenzihlileyo kodwa ke kwenzekile into yokuba ndibe lapha nangeli thuba because andiyondoda ityhafayo inekezelayo. Noko ndisaqhuba kakuhle nangoku kodwa ke akuzukufana nawuqala njengelaa xesha langaphambili because ke amatyotyombe ngokusenombane nawo namhlanje. Kodwa ke irhasi yona ilungileyo kuba namhla uba kuthiwa kucime umbane awungeke ukwazi upheka uxhomekeke embaneni, kodwa ubunayo irhasi uzawupheka khanyise nasendlini. Ungathini ukhuthaza omnye usomashishini nomntu osafuna ukuqala mhlawumbi ongazi uba makenze ntoni na? Bawo yonke into inesiqalo ke ndive nabanye umntu athi heyi ayizulunge engakhange ayiqala. Kubhetere uyenze into uzuthi uyanikezela sowusuka kuyo, kodwa ndingayikhuthazi nento unikezela kuba ke noba ukhubekile vuka uvuthululuye. Xa ke abanye abantwana abancinci ngokubana baluthuba bafuna into elula, so akunzimanga xa ufuna into nyuka umnqantsa kunjani. Uphinde ukhubeke kuhle phinde uye unyuke. Ndabakhuthaza ngaloo ndlela into abanganikezeli. Enkosi kakhulu. Amathuba manintsi for bona ngo. Alright. Ba unokhonongo masibulele kakhulu sithi intingandakandini yanga ushishini lakho lingaqhubekela libheke phambili. Ndiyabulela nam kakhulu abantu bakuthi ndibakhuthaza, ndiyabakhuthaza abantwana abancinci abakhulayo mabanganikezeli izinto, banamathuba manintsi. Okay, kulungile. Kanti ke lo besincokola naye kuba unokhonongo noneshishini legas apha emva kwam nawe ungaziqalela elakho xa ungenamsebenzi ayithethi into bahlala nje ungenzi into. Kanti ke siyafuna ukuqinisekisa ke into yoba ebomini bakho uphila ubomi bumenge imilenze yonke kambe ke le nto kuthiwa ke is a balanced lifestyle. Kanti ke nolonwabo kufuneka bekhona. Masikhangele ke kulonwabo ubugcisa into yoba kwenzeka ntoni na kuba uba unalo ubonwabo kubomi bakho iba ngathi utya ama-orange amuncu. Nalo ulonwabo nobugcisa masikhangele ke ba sikuphathele ntoni. Ukanti ke ngokwezolonwabo silapha eLanga High sakunqolana noBulelo Shinta uzasichazela into bona benza ntoni. Bulelo masikwamkele. Ndiyavuka lapha. Alright, xa ufuneka ngathi yaphakamisa kuthetha nenza ntoni apha eLanga High? Ngoku sikwe-rehearsals zefilimu yethu uMixed. Ningobani nina masiqale apho ningobani? Thina siyi-drama group ilizwi lenguquko elafonyishwa ngo-2008 zizi-students zalapha eLanga High kusasafunda apha. So senza lo short film ke ngoku sikwe-rehearsals zayo. Alright, bekumaxanza ubuza uba xa ungoku usalapha kwaLanga High konakela ntoni na kodwa ke sekulungile basongaphandle ilizwi lenguquko nalifumana njani eligama? Eligama sajonga okokuqala into esifuna uyenza saqoma okay sifuna ukwenza umahluko, so sawenza njani lo mahluko yeyiphi into esizawuthi siyenze sizawusebenzisa amazwi wethu ukwenza lo mahluko. So xa sisithi ilizwi lenguquko siyaperforma siyacula senza idrama, so sisebenzisa amazwi wethu ukutshintsha abantu. Noxa seniphumile nina eLanga High nikwazela ukuqhubeka niyigcina le group ibambene? Ngelakhi mina ndifunda i-part-time e-UWC, so ndiyakwazi ukuba lapha xa belapha abantwana. Bangaphi amalungu elizwe enguquko ngoku uzawuthi kangoku?
I think sina about 7 ngoku because abanye bahlala esikoleni so abanye abanayo i-chance yokuza apha njengami. Khawusixelele ke ngalomdlalo niwudlalayo kambe nizawenza ube ngumboniso bhanyabhanya. Umqithi lo. Lo mdlalo uthi mixed sizama ukuthi abantu babangathi xa befika apha eWestern Cape batshintshe ngoba thina as amaXhosa sonke ininzi lethu livela eEastern Cape so xa sifika apha uye ufuna ufika ube ngomnye umuntu so xa sisithi mixed sizama ukuthi khawumixe obabu wena la muntu ubudla ngoba nguye before ufike apha so that uzokwazi uphila ngendlela eright. Lo mixed ayinguye lo we-social network ayinguye lo abantu bancokola kuye. Ayinguye lowo lona ngulo simenze ngokuthi sithi makumixwe ezi zinto zoyi-2. Umixe ubomi basezilalini nobomi bedolophi iyenzeka lonto akunyanzeleki lokuhambe nabahambayo. Iyenzeka because abanye bethu apha kulizwe ngoqoko siyakwazi thuniyenza siyakwazi ukuba lapha kodwa sisenazo i-values zobuthina. Ungamkhuthaza uthini umuntu omtsha kambe ke ofika esifumana kule meko yokuphila ubomi basedolophini? Ndingathi okokuqala kubalulekile uba uzazi uba ungubani uvelaphi futhi ukhuliswe njani ngoba thina ukuze sibe ngabantu singabo uthi ixesha lakho eli-free unalo ulispende nabanye abantwana nizama ukwakhana njengalento siyenzayo thina kungoba siyazazi basingobani futhi siyazazi basikhule njani and siyayazi into esiyifunayo so kubalulekile uba ungafiki uzame uzichomanisa nabantu abangafani nawe zama uzazi bongubani so that uzozibona apho uyakhona. Bulela masibulela kakhulu ngexesha lakho. Inkosi kakhulu futhi. Enkosi ukanti ke lo besincokola naye apho ngumuntu omtsha noqinisekisa into ba abantu abatsha banento ebagcinileyo ebagcina bexakekile nokuzama utshintsho endaweni abahlala kuyo bathi ke ngumqithi umixed ke umqithi ngeSixhosa kodwa ke ayinguye lo we-social network yoba abantu bancokole kumixed khawuphile ububomi bakho uphile nobunye ubomi wazi njalo kodwa sawubona bayenza njani yonke lento. Kwenzeka ntoni nasemincilini? Sidlala netball futhi siwinile. Niwinile? Benidlala neyiphi team? Besidlala neLanga Academy. Alright, nina niyintoni? Si-International Chiefs. International Chiefs. Okay. Sithini score? Siwine 11-10. And loo nto yathetha ntoni ke ngoku? Siwine i-league. Niwine i-league? Iphi trophy? Kaloku iyezolandela ceremony into lento kuthiwa victory ceremony izoba next week. Okay, next week nasimema ne? Okay ke bhuti nimenyiwe nani baniyafuna bakhona. Okay, alright. Ithini le ngoma nicula yona? Lo bhuti uswele ndoni abalandelayo bathi uswele amazwi othando. Chini, uzawafumana kanjani ke ngoku? Kaloku asezibuza wafumana njani. Alright, enkosi kakhulu ke nizi Chiefs halala kuni. Enkosi bhuti. Alright. Uyeva ke into babazonwabele kanti ke bayaziculela baphumelele nokuphumelela bebetha ke eyakwalanga i-team. Konwatywa ngolo hlobo ke apha. Ukanike manithembe ke into bayithandile namhlanje imbiza bese kubambele yona bese kubondele yona yonke into izibili baxoxa ikhona desibuye sibona ke kwixesha elizayo kanti ke zona ke indaba ke azipheli yayininzi into besinothetha ngayo nto nje itshaba lixesha lona linomona olowa wasebelungeni ubangendeza ichithwa ungaliqabi desibuye sibona ke xesha elizayo.